Tere õhtust, armsad lõpetajad, head õpetajad ja külalised! Alustame Heino Elleri muusikakooli 76. lennu pärimus- ja rütmimuusika osakonna aktuse kontsertosaga. Esimesena tuleb lavale pärimusmuusik Marta Külaots, kes esitab kaks pala. Liivamanni Kingu valts, Selikõrtsi Jüri, Jaan Palujärgi, Kihnust ja Äratad mul armsama, sõnad Narvast, viis Marta Külaots. Nüüd vist unta magamas.
süda kuis nii valjust tuksud. Koit on kaugel kumamaas. Tasa, tasa tahtvad sõuda. Sala soovid sinule. Tasa tahtvad jõuda. Sinule. Tasa linnu suule. Lõpnud on ju laulutund. Tasa palvest ootan. Kindlasti sind armastan. Tasa ükskord vaatan.
Jätkame rütmimuusikutega. Liina Zimmer esitab oma loomingulise pala Sadamas tuli on kustunud. Kaasa teevad Loo Arukask tšellol, Marta Külaots ja Helina Sommer viiulitel. Thank you.
Jared, The Wind, Liis Oja klaveril. Thank you.
Liidia Mägi esitab Garner Misty, kitarril Jaagup Jürgel. That's why I'm falling.
Van Huysen, But Beautiful. Arrangeering Jaagup Jürgel. Esitab Jaagup Jürgel. Turrentine, Sugar. Carmen Wilberg, vokaal ja klaver. Felix Verlin, kontrabass.
chips from his sweet lips. The sugar is mine. You can bet your life a sweet man like this would be hard to find. Well, he picks me up, makes me feel fine, makes me think twice about paradise. Like sugar, oh, he's sugar to me. Sweet sounds of joy come into my ears when my sugar is near. Well, it sounds so sweet, my heart skips a beat when my sugar is near. Well, he picks me up, makes me feel fine, makes me think twice about paradise. Like sugar, only sugar to me. Esitusele tuleb kaks Korea lugu, No Mystery ja 99 Flavors. Karin Kukk klaveril ja süntesaatoril, Jaagup Jürgel kitarril, Felix Verlin basskitarril ja Karl Martin Kirm trummidel. Thank you.
Lõpulooks esitavad rütmimuusikud Yellow Jackets, Revelation, vokaal Hermine Ants, Liina Zimmer, Liidia Mägi, Liisi Oja ja Karmen Vilberg. Klaveril Kairiin Kukk, kitarr Jaagup Jürgel, basskitarr Felix Verlin, trummid Karl-Martin Kirm, perkussioonil Claudia Manni. I still remember the time.
Nüüd tuleb vaheaeg 10-15 minutit, et lava valmis seada ja siis jätkame juba aktusosaga.
alustame meie selle kevadist teist lõpetajate aktuse osa ja palume meie lõpetajad marsihelide saatel lavale. Palume lõpetajatel tuua sisse koolilipp ja laulame püsti seiste seejärel Eesti Vabariigi hümni. Tervituseks kutsun siia meie kooli direktori Karri Leivategija. Kallid lõpetajad, kallid külalised, kallis koolipere. Kõigepealt suur tänu teile selle fantastilise kontserti eest ja väga ägeda lõpu eest. See on tõesti üks eriline aeg, kui tavaliselt alustatakse aktuseid piduliku tervitusega, siis sellel kevadel kuidagi, sellel kevadel on kõik teisiti. Pean minagi seda ilmselt nii tegema, sest sel kevadel ongi kõik olnud päris teisiti ja te olete kõik seda vägagi tunda saanud. Te olete tunda saanud seda, mis tähendab hüpata praktiliselt koduseinte vahelt otse lõpueksami lavale, nii nagu seda pärimusmuusikud pidid tegema, või seda, et praktiliselt suur osa lõpetamise repertuaarist on vaja kiiresti ümber
ümber teha, ümber arrangeerida, täiesti uued lood võtta, hoopis teised muusikud kõrvale, sellepärast, et saaks tehtud see, milleks oleme siiani siis jõudnud, et saaks tehtud oma lõpueksamid, et saaks ilusasti kool lõpetatud, siis kellel siis salvestistene ja kellel siis otse nii-öelda koduseinte vahet lavale tulles. Aga eriline on saasta mitut moodi. Kui me täna peame Elleri kooli puhul 76. lennu lõpuaktust ja terve aasta oleme pühitsenud Elleri kooli 100. sünnipäeva, kus 100 aastat oleme me tõesti siin just selle mäe peal püsinud ja kõik need muud traditsioonid on siia juurde tulnud, siis täna lõpetab meil ka 10. lend rütmimuusikaid, mis on samuti päris tore number ja 3. lend pärimusmuusikaid. Ehk siis meie niisugused kõige nooremad lapsukesed siin meie 76 aasta lendude puhul. Ja üks huvitav fakt on veel see, mis küll eelmise lõpuaktusega just ka pühitsetud ja tähistatud sai, on see, et meie noor flöödiõpilane Helena Saks oli sellel aastal 2000. lõpetanud. Ehk siis 2010 üle lõpetajaid on siis selle 76 lennu puhul siis meie kooli lõpetanud. Ja sellega seoses veel võib-olla mõnest huvitavast sümbolist, millest küll meie koolipere on juba meie aasta jooksul üht-teist teada saanud. Te võib-olla ei ole panud tähele, ei saagi panna, sest suur lipp on ees. On selle lippu varda sees nii-öelda mälestus naelad. Seal on 7 naela tänaseks kokku, enne oli 6. Täna sai 1 nael sinna juurde. Ja see lipp on kingitud koolile tema 50. sünnipäevaks ja sinna sai siis ka 2 esimest naela sisse toksitud. Peale selle on selles lippus nael siis, kui Heino Elleril oli 100. sünniaastapäev. Ja seal on ka nael, kui 1000. lõpetaja Annelis Traks lõpetas kooli, on ka seal nael selle eest, et tema lõpetamine. Ja täna tuli sinna nael ka Helena Saksa lõpetamise puhul kui 2000. lõpetaja. Nii et teatud traditsioonid, mida me siis niimoodi aastalt kogume ja sellest saabki siis kogu see meie koolilugu. Aga teile, ma kõigepealt tänan teid selle väga keeruka aasta eest, millega te täna nii hästi hakkama saite. See oli pingutav, see oli väga, väga teist moodi. Aga teistmoodi on veel seegi asi, et täna lõpetavad siin ühiselt õpilased, kes koos alustasid Poska gümnaasiumis ühises õppes Elleri kooliga. Kokku oli neid lõpetajaid, kes ka mitte ainult selles ühisklassis, meie koolis 11 sellel aastal ja täna siin teie juures peaks olema 14 ja 7 siis esimesel aktusel. Nii et palju toredad uusi asju, mida siit vast veel peale kogu selle mälestuse sellest koolist kaasa võtta. Aga teile omalt poolt soovin ma meelerahu. Meelerahu ja kirge. Selleks, et kõik seda huvitavad ja ainulaadset, mida te tahaksite elus kogeda, et te selle teekonna ette võtaksite, et teil oleks huvitav ja et oleksite nendes valikutes õnnelikud. Ja kõik muud ilusad tervitused meil traditsiooniliselt tulevad teie eriala õpetajate poolt, kes siis annavad oma pisikesed küll läbi minu lugemise teile kaasa ka teie diplomitega, nii et palju õnne, ilusat suve teile ja kes te kõik olete juba ilmselt oma uued sisseastumised ka kõrgkoolides teinud, kes on soovinud minna, on needki tehtud, nii et koolimaja uks läheb homme suletuks, kõikidel on vaja minna nüüd suve puhkusele. Kõik head, jaks, olge õnnelikud, aitäh! Asume nüüd siis andma lõpetajatel kätte lõputunnistusi ja hea meel on öelda, et ka mitmed õpilased saavad meil
kiituskirja, kas väga hea õppeedukuse või mitmekesise suurepärase Interpreti tegevuse eest. Tutvustan teile siis direktori käskkirja 30. juunist kooli lõpetamise kohta punkt number 3. Seoses õppekava täitmisega täies mahus ja kutse eksami sooritamisega anda välja Heino Elleri muusikakooli lõputunnistus ja rütmi muusik tase 4. Kutse järgmistele õpilastele. Klaveri erialal kiituskirjaga silmapaistva interpreti tegevuse eest Kairiin Kukk. Kairiini õpetaja tervituse talle siit siis järgmisteks sammudeks kaasa. Kairiin, kes sa tegutsed kogu aeg meite keskel, isegi kui unistad, ei näita sa seda välja. Sa tegutsed jõuliselt, kui vaja läheb pea ees läbi kiviseina ja oled lahkesti nõus ka kaasmuusikud sama teed saatma. Kairiin on riskialdis ja auahne. Need on muusikule väga olulised iseloomomadused. Seda eelpool mainitud tasakaalustab temas peituv optimism. Isegi kui muusikavankril pera lappama läheb, ei tee ta sellest suuremat numbrit, vaid suudab enese kaemuse kriitilise hõõguva leegi põletushaavadest hoiduda. Üks väike armas nõrkus on Kairiinil siiski. See on numbrimaagia. Tale meeldib unistada numbritest, neid liita ja lahutada, ja siis jälle liita ja saada uusi numbreid. Mida suuremad, seda toredam. Ja numbrid ongi toredad. Neid on muusikas palju. Kui me näiteks suure tertsi ja suure septimi liidame, saame teetsimi. 3 + 7 = 10. Nämma. Aga kõik teised intervallid on ju ka sama nämma. Soovime Kairiinile tulevases elus palju teetsimeid ja nõtket vankrit sel konarlikul muusikuteel, mida me kõik sõita kodistame. Parimate soovidega Jürmo Espere. Klaveriria lõpeta Liisi Oja. Liisi on tõeline unistaja. Elab nii reaalses kui unistuste maailmas paraleelselt ja kohati on keeruline aru saada, millises nendest hetkel viibib. Unistuste maailm on kahtlemata ahvatlevam, seal puudub argielu rutiin. Sinna meeldib Liisil mõnikord ka pikemaks ajaks uitama jääda. Ta on tõeline romantik ja selles ei ole midagi taunimisväärset, kui seda õige koha peal on. Liisi kinnipüüdmine unistuste maailmast on mõnevõrra keeruline tegevus. Õnneks on argielul omad nõksud end meelde tuletada ja siis tuleb Liisi kenasti meite sekka tagasi ja jätkab kohusetundlikult ja innuga omi toimetusi siinpool heleroosalt joon. Soovime talle tuult tiibadesse, loodame, et kõik liigutatavamad tiivaasad on jääd vabad ja kütusse paagid täidetud. Väike ellujäämisõppus ja jäätõrje sai viimase hoolduse käigus ka tehtud. Parimate soovidega Jürmo Espere. Gitarri eriala silmapaista interpreti tegevuse eest kiituskiri Jaagup Jürgel.
Siin ma pean kohe ette hoiatama, et kuna tegemist on sellisel määral tegusate noorte muusikutega nii Jaagupi kui tema õpetaja näol, siis nemad teevad väga vähe sõnu ja väga palju tegusid. Ja selle tõttu on ka tema õpetajal üks ilus lause õpilasele kaasa antud. Täna on ühiselt veedetud aja eest ja soovin sulle edu tulevasteks ettevõtmisteks. Sinu õpetaja Jaan Alari Jaanson. Lauluerial õpetaja Liidia Mägi. Kallis Liidia. Siin tasasel maal sooviks tihti mägedes olla. Suur rõõm, kui vapreme ja toomeme vahel, sirendab üks kaunilt helisev mägi. Armas Liidia, soovin sulle kindlat meelt ning loomerikast teekonda. Laulmiseni, sinu õpetaja Ursel. Kiituskirjaga väga hea õpetuguse eest, Karmen Vilberg. Esiteks Karmenile on veel üks tänukiri. Pühendunud ja aktiivse tegevuse eest õpilas esinduse esimehena, presidentina, esinaisena valisis see sõna, mis iganes siia taha. Aga sinu õpetaja poolne tervitus. Hea Karmen, oli tormituult ning vihmaseid aegu. Oli ka päikesepaistet, just nagu praegu. Jätka sama põhjaliku ja töökana. Päikselist päridut soovib sulle sinu õpetaja Ursel. Ja kiituskirjaga silmapaistva interpreti tegevuse eest Liina Zimmer. Vanasõna ütleb, et tublidus ei tule tööta. Ja sina tõestasid seda järjekordselt, armas Liina. Ja see põhjalikkus, millega sa muusika tegemise pühendud, on imetlusväärne. Ja imetlusväärne on su harukordne muusikaline mälu. Oma edu pandiks võid lugeda ka spontaansust ja valmidust riske võtta. Jätkugu uudisimu ja uusi mõtteid oma loomingu ja lauljade arengus. Edu ja päikest ning ikka laulmiseni siin õpetaja Ursel. Punkt 4. Seoses õppekava täitmisega täies mahus ja lõpueksamite sooritamisega anda välja Heino Elleri muusikakooli lõputunnistus õppekaval pärimusmuusik järgmistele õpilastele. Kiituskirjaga väga hea õpetukuse ja silmapaistva interpreti tegevuse eest Marta Külaots. Marta, oled suurepärane muusik ja inspireeriv õpilane. Hinda õpitud ja kasuta nüüd seda keeleoskust targalt, sest sul on, mida öelda ja anda. Juhan Uppin. Saara-Katri Laan. Saara,
olenemata sellest, mis tee endale valid ja mis alal leiad enda kutsumuse, on nüüdseks osa sinust alati pärimusmuusik. Ja seal juures üks väga osav pärimusmuusik. Nende kahe aasta jooksul, mil saime mõlemad kasvada ja areneda, rõmustas mind pidevalt sinu detailne ja lihvitud mäng, mis näitab sul tulevat just kui mööda minnes. Kui oled julge oma valikutes ja midagi kahetse, siis on kõik uksed sues valla. Nüüd ainult tagasi vaatamata ja elu usaldades edasi. Siin õpetaja Maris Pihlamm. Ja lõpetaja Ann Priks. Oled täiel rinnal pärimusmuusika enda jaoks leidnud ning loodan, et viiulimäng jääb sind elus alati saatma ning leiad sellest palju rõõmu. Sinus on veel nõnda palju kalliskive peidus, mille olemasolu veel ise ilmselt ei märkagi. Julged tavastamist ja palju eneseusku. Mina olen sinu töökusest ja andekusest igal juhul inspireeritud ja tänulik koosveedetud aja eest. Sinu õpetaja Lee Taul. Järgnevalt on sõna meie lõpetajatel ja räägivad siis Marta Külaots ja Liina Zimmer. Palun! Tere, head sõbrad, head saalisviibijad, head kodudes vaatajad. Aasta tagasi seisin ma siin täpselt sama ülesandega, öelda midagi ilusat õpetajatele. Ja siis ma veel ei osanud ennast nende kingadesse panna, sest et lõpetamine tundus ikka teiega mägede taga. Ja väga raske oli neile midagi kaasa teile öelda. Ja praegu ma tunnen ennast tegelikult täpselt samamoodi, mis sest et ma olen nüüd ise lõpetaja. Raske on neid aastaid, neid inimesi, neid sõpusi, neid teadmisi, neid kogemusi kuidagi sõnadega kokku võtta. Aga eks ma siis üritan. Ja samamoodi raske on ka selle kooliga hüvasti jätta. Selle õppeaasta alguses tundus, et ikka veel lahkumine mägede taga, aga Elleris liigub aeg teistmoodi kui mujal. Korraga aeglaselt ja samas kiiresti. On imeline, kui kiiresti saab siin majas Eesti erinevatest nurkadest kokku tulnud noortest ühine jõud. See keskkond, mis siin on, tekitab sellise sünergia, mida ma pole kuskil mujal varem näinud. Ja see on imeline ja aitäh teile selle eest. Ja aitäh koolile selle eest. Ma olen üsna kindel, et mitte kellegi meist pole siin majas sellist nägu, mida me ei tunneks. Ja kindlasti on väga palju neid nägusid, mida nähes meil tuleb mõni parem või mõni natuke halvem mälestus meelde. Ma tahaksin tänada meie õpetajaid, kõik õpetajad, kes siin koolis töötavad. Sest teie olete meie teejuhid, meie psühholoogid, meie sõbrad ja mis kõige olulisem, teie teete meist, just meie. Te olete meid kujundanud sellisteks muusikuteks, nagu me praegu oleme, ja just sellisteks inimesteks. Just selline, noh, see on küll muusikakool, aga samas muusika annab ka inimesele nii palju juurde, et ma arvan, et me kõik siin koolis oleme inimesteks saanud. Ja õpetajad, palun ärge kaotage uskuma õpilastesse. Vahepeal ongi raskemaid aegu ja vahepeal tundub, et õpilane ei kuule sind. Ja vahepeal õpilasel tundub, et õpetaja kuule teda. Aga nagu publik kuuleb esinejat ja esineja kuuleb publikut, kuulake üks teist. Tahaksin tänada ka nooremaid kursusi, kes meid on siin ära kannatanud. Meie pidevaid jutte, et oota, kuni sa lõppukursusel oled ja kui mina veel nii noor olin. Aga samas te olete meile annud nii palju energiat ja rõõmu ja kindlasti seda äratundmisrõõmu just. Sest et vähemalt mina küll olen näen nooremates kursustest nii palju ennast ja see annab endale ka motivatsiooni juurde, et ma olen ikka kuugi jõudnud.
Ja kallid lõpetajad, kes te minuga koos siin laval olete, paar soovitust või siis mõtet, mida mina olen siin Elreal üles korjanud. Ja ma arvan, et võib-olla teid ka kõnetab midagi. Ehk siis võtke need mõtted kaasa, mis teid kõnetavad. Võta alati suund edasi ja kastist välja. Unista hullumeelselt ja peatamatult, aga hoia üks jalg alati maas. Ela ainult enda jaoks, aga kui üksi ei saa, siis saab koos. Ole loov, näita emotsioone välja ja alati, kui on vaja, siis räägi. Minu koolitee viib nüüd küll natukene muusikast kaugemale, loodetavasti jään ikka ühe jalaga siia majja ka. Aga ma juba väga ootan huviga, mis meist kõigist tulevikus saab ja kindlasti me näeme veel. Hoidkem ennast ja hoidkem üksteist. Aitäh! Tere armsad, emad, isad, õed, vennad, sugulased ja muidugi kõik võimsad õpetajad ja lõpetajad. Mina olen Liina Zimmer ja me oleme täna siin, sest me oleme kõik üksteist toetanud, õpetanud ja aidanud. Ma usun, et kui teie meisse ei usuks või vastupidi, siis te siin saalis või ekraanide taga ei viibiks. Ma olen tohutud tänulik, et tänu teie abiga oleme jõudnud sellisesse punkti oma elus. Ma mäletan, kui ma 3 aastat tagasi Ellerisse sisse sain ja siia kooli ei ole mitte teps lihtne sisse saada, siis ma olin igatahes väga tohutult õnnelik. Samas ma ennast liigselt üles ei haipinud, sest ma mõtlesin, et kui mulle siin ei meeldi, siis ma saan alati ära minna oma asja ajama. Aga reaalsus oli see, et ma tundsin, kuidas ma saan järjest uute teadmiste ja kogemuste võrra rikkamaks ja see 3 aastat ma olin iga jumala päev tänulik ja uskumatult õnnelik, et mind see kooli vastu võeti. Ma tunnistan julgelt, et Elleri kool on ainuke kool, kus olen õppimist tõeliselt nautinud, sest olen saanud õppida seda, mida ma päriselt tahan. Muusikat. Eks selliseid mõtteid on ikka olnud, et kas ma olen ikka piisavalt pädev, et saada selles koolis õppida, aga need mõtted on olnud tavaliselt piinlikkusest, kui näiteks solfeggio tunnist ära tulen ja taipan, et ma olen ikka võrreldes teistega selles aines ikka väga, väga rumal, aga noh, mul ei olnud teistega võrreldes laste muusikakooli haridust ka. Ja seega nii ma seda tarkust hambad ristis enda sisse imesin nagu käsn ja läbi ma ennast vedasin. Ellerisse tulek on olnud ilmselt minu elu parim otsus siiani. Ma olen selle 3 aastaga metsikult kasvanud, omandanud teadmisi, mõistmisi ja saanud enda ümber suure pere, kellega on midagi väga palju ühist. Inimesed, kellega on võimalik suhelda ka muusikalises keeles ja sellele mõeldes tekib minu see väga, väga soe tunne. Ma usun, et kui me kõik üksteist hoiame ja aksepteerime sellistena, nagu me oleme, siis saadab meid edaspidi ka inn. Mõne veidra intsidendi tõttu kellegi vastu viha või kibestumuse kandmine on täiesti nõmedalt mõtetu ja tirib meid igas mõttes alla. Ma soovin, et me kõik mõistaksime ühel hetkel personaalselt siis, kui on kõigi jaoks õige aeg, mis on meie eesmärk siin elus, miks me siia ilma üldse sündisime, mida me oleme loodud tegema ja heidaksime kõrvale ebaolulise, mis fookuse laiali tõmbab. Ümbritsege end inimestega, kes ei tõmba meid alla, vaid vastupidi, aga mitte keegi ei saa meid nii palju hoida või kaitsta kui me ise. Ja iga sekund on arvel. Aeg seisma ei jää, aga me kõik jääme järjest vanemaks ja nürimaks. Seega praegu on kõige magusam aeg teha kõike, mida me tõeliselt tahame, ainult et suuremalt. Tänane päev on meie lõpetajate ja kindlasti vanemate jaoks väga oluline.
Ja ma mõtlesin, et sellesse kaunisse päeva sobib üks luuletus, mille hiljaaegu kirjutasin, aga ei ole mitte kuskil veel esitanud. Kõik vanaviisi näib, kuid iga päev on uus. Kuula, mis moodi täna laulab tuul. Kui särab päike, kas ilm on soe või külm, sa kuula südant, miski muu ei loe. Hetked kullast kallimad taastada ei saa. Sõnad, mis öeldud, hiljem meenuvad. Sa lase minna oma teed mõtetel, mis ei kuulu sinule. Ma soovin meile lõpetajatele kõrget lendu ja teistele soovin õnne ja ma loodan südamest, et te võite meie üle uhked olla. Aitäh teile ja koos oleme veel rohkem. Ja suur aplaus ka meie super helimeestele. Eriline tänu Kaarel Kuusele. Aitäh. Traditsioone on koos kõigiga teiega laulda veel Elleri kooli või muusikakooli laulu, mille on kirjutanud legendaarne õpetaja Aare Allikvee. Leiame selle oma kavalehtide vahelt ja teeme seda püsti seistes. Meid saadab, aitab klaveril õpetaja Jaan Kapp. Soovime meie lõpetajatele veel pärituult ja pikki aastakümneid õnnelikke koos muusikaga ja loodame teiega jälle kohtuda.
Informatsiooniks nii palju, et väljas kuuldavasti sajab, nii et õnnitlemine toimub fuajees ja pärast lõpetanud koguneme veel korraks saali, et teha üks ühispilt. Aitäh, ilusat päeva ja marsiga lähme välja.